Küm tasen salem amangbapur ajak dangi benarur. Küm tasen, taküm tasen, temulungjang tasen kümshia asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba ken ka adentsü. Tsüngrem nungi taochi jembishia ajak külemi sarasadem neni. Kibuba nenem tenüngsang tetushi maneni agütsür. Iba tebur tajung küm tasen mezüng January anogo külemi longjemer ne kuli sa ken atemba ajanga na külemtsü, ne tenüng tushitsü maongka agütsü nung pelar. Anungji tang nungi tenzüker mapang tatsüka onoki ne temeshi ken atendang, onok ajak den nai semdangang temoatsü agüjang. Aser Kibuba ne sentsüwangshi maneni onoki sütsü. Nai taochi agüjang, Yisu tenüng nung sarasademer, nai mulungba madangsang. Amen. Ken züngdangba 376. Hymn number 376. Temenung ratsüka iba tejenba küm peyong onok ne den lia arogo, anogo ka ama dang sütem arogo, alikina jagi nenem salem agütsür. Kibur Tsüngremi iba küm tasen tanü moatsüogo. O Kibur nai onok iba küm tasen den taküm arishi anogo den moajangma. Alimai yongyaba tsüngküm mongbo tasen temulung ajaki pela agizükdi, tejentsü putsütem ajak indokjangma, arung tasen sübutsütem ajak sübudi. Kibur Tsüngremi iba küm tasen tanü moatsüogo. O Kibur nai onok iba küm tasen den taküm arishi anogo den moajangma. O mejanga aoba tanelatem saka sapsalema alitsü mapang tomogo. Kalen mangta majung nungi meyipangma, aser pa temeshiba lenmang nung jajadi. Kibur Tsüngremi iba küm tasen tanü moatsüogo. O Kibur nai onok iba küm tasen den taküm arishi anogo den moajangma. Ken züngdangba 167. Ken züngdangba 167, hymn number 167. Küm süitema aodang tajungba. toksa arem, ola matoki kangki, timtem pai aremtsü, pa nüngsang keli kotak, alima sen tashi, kotak temeshi purtem, asen iba sangti. Kümzüi küma aoda, tajungba dang akümer, pa meim tali tali senti akümer, kümzüi tema aoda. Künzüngdangba 222. Hymn number 222. Künzüngdangba 178, hymn number 178. Kezüngdangba 3:64. Hymn number 364. Kezüngdangba 119, hymn number 119. Tasen den ozü taküm. Asenoki maneni ken züngdangba 376 ji tendi. Hymn number 376, Kibur Tsüngremi iba küm tasen. Tatemsa, ken züngdangba 178 ji tendi. Hymn number 178. Tsüngremi ken tenertem ajak maneni moajang. Asenok den temeshi layu ka yamai azünger. Nenoki taoba mapatem tebilemtet, mesüra akidang mapa indang teshisadang. Anungji, nisung ka Khrista dak lira, paji tasen poktetba, tejenbaji süiogo, ajiang, tasenbaji arogo. Asenok tanep yangi tekülem dagi arurtem ajak ya tepela tulu nung, Yisu ne dang pelar, ne tenüng asanger, aser ne temoatsü nung len aniang ta ashiba pur tanep atenshia lir. Asenoki tamasa Yisu nem tenüngsang agütsüdi. Shall we all offer clap offering to our God for bringing thus far? Yisu dang pelar ta shia asenok ajaki taküm madi. Kanga dang pelar, küm tasen salem ajak dangi asen Kibuba Khrista tenüng nung lemsateper. Asenoki sarasadema aser yongya süda ataba, Tsüngremi tanep asenok nem iba anogo moatsüogo. Ano, ainlen senler aser jila balala nungi arua yangi Christmas aser New Year kuinaka yangi mungdar, aser media ajanga tanep kuinaka tekülem nung dendar, Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung, pela shishia agizüker aser Tsüngremi nenok moajang. Asenok yamai tepela nung liaka tanep karbo mang yimdar. Aser ano saka Tsüngremi tanü tashi asenok yamai moatsüogo aser asenok Tsüngremi lenanigo maneni pa tenüng sangdi. Ano tanü nungi tenzüker asenok anogo 364 jaja yonga aodang, asenok tashi maitba kar lira, Tsüngrem dang ibendi, asen taküm pa nem ano bendanga agütsü shidi ta ayongzüker, asenok ajak temoatsü kabusa ngur aotsü sarasadema mendi ta ayongzüker. New Year greetings to all the worshippers in the name of our Savior. Worshippers who have come from different places and are celebrating Christmas and New Year with your near and dear ones, Dimapur Ao Baptist Arogo warmly welcome you, and worshippers who are attending the service through media platform, may God bless you. God has lead us and guide us thus far. and many of our dear ones are no longer with us. And as we begin a journey of 364 days from today, let us recommit, rededicate our lives, and make Jesus Christ our guide from today on. And let's all pray in our hearts that we'll all be blessed this morning. And sorry for the inconvenience to those who can't understand our dialect, because the program will continue in Ao. Thank you so much. Asenok ajak ket nung, sentong ali nung, zünga mashir saka kaken kaken ta akiyonga odi. Kenden mapang choir-i kanga dang temoatsü ngua aniko, Tsüngremi choirtem ano maneni moajang. Teloki shilem agia Tsüngrem tenüng sanga ken ka tendi. Ken number 178. Küm tasen ka tenzüktar. Lapokrabang asenok ajak külemi noktaker tendi. Küm tasen ka tenzüktar, Oba iba küm ya. Na tenzükba apano, ne den jajadakjang. Terenlok akaba küm, nüngsang periba küm, na onok den atenba küm ka südakjangma. Ne yimli bilemdakji tamang katetba küm, ne sentsü wangshi tulu kübok tepela nung. Ne temeim teko nung metalokba küm ka, tesünep tepela anguba küm südakjang. Ne meim oli bener tenzükba küm tasen. Temechiba akümtsü angazükba küm ka. Küm tasen ka tenzükdang, Oba iba küm ya. Ali aser kotak nung ne meyokdang küma. Teloki ano ajaki shilem agia langzütepa azüngba tangjagi mipti, tapak 17, küm tasen. Responsive reading, page 17, küm tasen. Mezüngbubaji asenok tetsürtemi züngdi, aser tanabubaji teburtemi azüngtsü ta külemi züngdi. Asenoki tenzükdi. Ajiang, taoba mapatem ataloka arua lir, aser ni mapa tasen metetdaktsür. Itemji madokdang yongi, ni nenok dang item indang ashir. Ajiang, ni mapa tasen ka inyaktsü, tanga aji temai adoktsü, aji nai machiteter nü? Kechiyong anüng tasen aser alima tasen koba ni yangludagi, kü madang maneni alitsü ta Kibubai ashir. Nenok temulung nung tasen küma, nisung tasen, shiba Tsüngrem mesükba nung ochiba tajungba, aser temeshiba nung yanglugo, aji semokang. Tsüngremi pa o azüngertem ajak maneni moajang. Tanep tekülem nung Tsüngrem leniba aser temoatsü atentsü asoshi sarasademtsü Mr. Aaron Kaba dang asüngdanger. Sarasademer. Temeshi, temeshi, temeshi. Tulusang, Kibuba Tsüngrem, na memelenshiba Tsüngrem, Alpha aser Omega, tetenzük aser tatembang na lir. Kibuba taküm Tsüngrem, nai onok nem iba küm tasen ka tenzüka aotsü aojia moatsü nung, onoki ne nem tenüng asanger. Tsüngküm mongpu, melentepa aor, ozü ali nung meimchir taküm, kümzük nung küm ka sülen küm ka ta züngtok yonga aodang, O Kibuba taküm Tsüngrem, na ozülung, ozü mitsa, na ozü kinüklung, na kodanga tatem makaba Tsüngrem. Kibuba, iba Tsüngrem ka dak onoki külemtsü nai maongka agütsü nung, onoki ne nem tenüngsang agütsür. O Kibuba taküm Tsüngrem, onoki ne dang pelar aser ne tenüng asanger. Tanü idaki ne tekülem kidang onok ajemalu süta mener, tesüiba küm indang onoki bilemteta, menungra süta, süngmang süta, O Kibubai onok ya tashi len aniogo ni ta ne tenüng maneni asanger. Aji oda onok meimchir tashi maitba taküm asünung, Kibuba taküm Tsüngrem, nai makinetsüsa, na mepelatsüsa, onok liyonga arudang, inyaka, jembia, jaja lira bangla, O Kibuba nai onok dang taidokangma. Kibuba taküm Tsüngrem, iba küm tasen nung onok jaja aodang, ne taochi agi onok maneni len aniang. Nai moajang, nai ajungketa amshiang. Onok nükjidong tasen nung, tebilemba tasen nung, teimla tasen ka nung jaja aodang, na Tanela Temeshi agi onok nisung shia den nai moaja, nai aria, nai len aniang ni ta onoki ne tsang mepishia sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, tang iba mapang nung idaki ozü arogo nung Kibuba, aliba ne nüburtem asoshi maneni sarasademtsür. Idaki Kibuba, teintet rogotem, tantsü tambu, arogo nung Kibuba, shisatsü agüja, sarasadem nung nungita, parnok Kibuba, O aküm kübok, iba arogo lia arur. Kibuba taküm Tsüngrem, nai parnok nem arishi anogo talidang moajang ni. Iba küm asoshi Kibuba, nai parnok nem ne temoatsü agi tali Kibuba moaja aniba küm ka südakjangma. Kibongtem asoshi onoki ni maneni sarasademtsür. Kibuba taküm Tsüngrem, Kibong nung Kibuba ne temoatsütem agi maneni len aniang. Kibong nung Kibuba tsüraburtem, Kibuba taküm Tsüngrem, timtema aliba tsüraburtem, temoatsü aser taochi nung Kibuba aliba tsüraburtem, O Kibuba taküm Tsüngrem, nai parnok nem ani süngzük. Aser arishi anogo talidang moajangma, arogo nung ano ayir asangurtem, Kibuba taküm Tsüngrem, nai parnok taküma maneni ajungketa amshiba, ne temoatsü nung aniba küm ka südakjang. Parnok alima kaka shisatsü bushiba nung, Kibuba, takokba küm ka südakjang. Nükjidong tongtetba küm ka südakjang. Yamaji Kibuba taküm Tsüngrem, exam balala nung Kibuba, competitive exam balala nung Kibuba, compete asütsü asoshi renema ataba ayir asangurtem, nai parnok nema takok tajung agüjang ni. Iba küm ya Kibuba, Tsüngrem, ne taochi agi, nai menerema ranglokba küm ka parnok asoshi südakjang ni ta onoki maneni sarasademtsür. Kibuba taküm Tsüngrem, arogo nung ano tila tanurtem, O Kibuba, ne o nung Kibuba parnok indaki, Kibuba taküm Tsüngrem, item tila tanurtem ya arogo nung Kibuba, aser ozü nüburtem asoshi tarutsü timlatem lir. Kibuba taküm Tsüngrem, item tila tanurtem keta mesamai, Kibuba ne o nung aintsü, nai parnok taküm maneni moajangma. Kibuba taküm Tsüngrem, arogo nunga iba küm ya, O Kibuba, temelenshiba nung aoba küm ka, temoatsü tuluba nung Kibuba, aoba küm ka asütsü, Kibuba taküm Tsüngrem nai ozü arogo nai talidang ajungketa amshiangma. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü idaki iba küm tasen ne tsüngdang sarasadema, onok Kibuba timla tasen nükjidong tulu yur tenzüka aodang, Kibur taküm Tsüngrem, nai onok ajak nem ne temoatsütem agi aniba küm ka südakjang ni ta sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, tang iba mapang nung Kibuba sentongtem balala onoki akiyonga aodang, ne temoatsütem, ne taochi agi onok ajak maneni len aniang, sentong lenir ya anir Kibuba, sentong nung koika ata lir, parnok ajaki Kibuba taküm Tsüngrem, ne tenüng ajungketa, idaki Kibuba sentepa lirtem ajak temoatsü ngutettsüsa, Kibuba ne taochi agi onok maneni len ania nai moajang ni ta. Tang nungi tenzüker, Kibuba, iba sentong ajunga, ne taochi aser ne teyari leniba ka nung bendanga yuja sarasademer, aji oda Kibuba taküm Tsüngrem, nai koda mulunger, yamaji dang sang. Amen. Temeja ken ka Youth Ministry dang mapang lapoktsür. Tepela o, Mr. Imo Longchar, Deacon, minute 5, tang mapang agütsür. Happy New Year. Louder, please. Happy New Year. Kanga dang pelar. Nia pela pela dang noktaker, nenoka pela pela dang mena angur ni. Tsüngremi moajang. Yangi mera taket küm tasen sentong lenir. Tongti o jembir. Yangi ojala obala inunger anir. Ozü aküm taket tapa tangkan kübok züngsem tajungtem. Aser yamai Khrista zü nung süsemba atianu tajungtem. Bendangera koi naka arua yangi tensema lir nenok ajak dang küm tasen salem lemsateper. Tepela o, jembitsüba minute 5 azü nung pela shisa noktaker, ni laishiba ka tamasa asenok den yamai azünger. Tanabuba Korinth 5:17. Anungji nisung kar Khrista dak lira, paji tasen poktetba. Tejenbaji süogo, ajiang tasenbaji aruogo, iba o agi asenok ajak moajang. Asenok Dimapur Ao Baptist Arogo 2025 küm asenok omenji sarasadem ta aser tulu tila tongtibang sayangi ojala obala nunger anir iba sarasadem tashi nung asen arogo yangera takok manung ani aruba angudang Tsüngrem tenüng tamasa asanger. Aser iba temoatsübaji zünger mezüngma. Asenoki yaküm January 1 tanep amai Happy New Year shiteper tang 26 tanep ajurutsüba ya asenoki nükla ka yur asenok senshi. Aser iba mangdangji asenoki sarasadem tashi, the power of prayer, iba jungto amer asenoki noktaka aruba, tanü iba temoatsü Tsüngremi asen nem moatsüogo. Kanga dang Tsüngrem tenüng asanger. Aoni, asen atianu kinunger, yimer yimsanger, karbo asenok den tentsü mama liago. Saka idakji na nibo metenjaktsü ao Tsüngremi. Kanga dang Tsüngrem tenüng asanger. Iba tashi benarutsüba ya, iba temoatsü ya koda ulura. Na, temulung taroktiba nung bilemdangang. Kechi Tsüngrem dak lir tang laishiba nung azüngba nung, pa dak alibaji tasen na. Iba jaklato asenok daka alitsü timani ta tangatetba tajung ka asenoki angur. Yamaji, iba sarasadem omen nung ajemdaker 2025 küm Dimapur Ao Baptist Arogoi züngia 40 days, 40 minutes sarasadem yinzü tajung ka Tsüngrem den tesendaktep yanglu. Aser idakji Tsüngremi langzüogo. Asen khuret menen ajak Tsüngremi shidoktsüogo. Yaküm küm nungi joko asenok tepela nung dang arur, asen arogo ya. Iba temoatsüji zünger mezüngma. Kanga dang pelar. O Tsüngrem, maneni iba arogo nai tetoktsü ta asüba asen sarasadem sülaba. Yamaji, iba yinzü dak ajemdaker, asen taba kübok ministry balala nung tenzüker. Ni odang kar zünga shidi, Women Ministry, Youth Ministry, Christian Education Ministry, Mission Board, Music Ministry, ano committee balala asenoki nungdak apir, mapang shia committee balala shima, maparen inyaka arudagi. Iba den külemi Süngti Kongro, yangi mapang sürtem, ano peon, fourth grade staff, ajaki yimlaba dang nungi tajungba, pei sempet tajungtiba agi, sarasadema iba arogo lenaniogo. O Tsüngremi maneni moajangma. Ner mapa tajung, ner kibong aser ner taküm asoshi temoatsü sangma. Iba temoatsüji lemsara, melemsama na, shira meshima, iba tepelaji atokera matokma. Kanga dang pelargo, Tsüngremi nenok sempet maneni moajangma. Yamaji, asen iba tepela küm 2025 südaktsüogo, ano taküma 2026 küm, asen arogoi omen, Johan 3:16, Tsüngremer temeim ta ka ajemdaka yanglua lir. Iba temeimji koma, kechi koma aotsü, ni iba tayongzükba ka dang agütsüner tatem nung. Asenoki yasüng 31st December aonung, Arubaji yongya süda asenok ajak ya ta resolution balala yanglutepogo. Ni takümbo iba ya yanglutsü Tsüngrem nai ni yariang. Ni kü nem iba ya fulfill südakjang. Ni taküm iba exam nung pass südakjang na jala jabo sütem ya. Mesüra tsürabur ya ozü jala jaba sü tajung kümdakjang. Tamajung kata memishiago Tsüngremi ngua lir. Saka kü tayongzükbabo yadi he. 2026 küm ya asenok asoshi tatok agütsüba küm ka sülaba. Tsüngremer temeim, masadangtetba temeim aketba taküm ka ka sülaba. Iba omen nungji ajemdaker John 3:16, For God so loved the world na, Tsüngremi asen kanga dang meimer, iba lima ya, iba omen asen arogo ya agütsü lir, ibaji fulfill südaktsüba taküm ka ka, kibong ka ka, lokti ka ka sülaba ta, kü tayongzükba idakji agütsü, yamaji, aoni, asenoki tatok magütsüteti lira, ibaji asen atianu asütsü akok, tsürabur asütsü akok, jala jabo sodang asütsü akok, kiyong kindanger dang asütsü akok, item ajak jenti asenoki tatok agütsüteper, takümbo pela pela dang Tsüngrem temeim agi sünger, asen arogo ya, tematiba nung ajungketa aotsüba timla asenok ajaki yudi ni ta, iba tepela o tatsü agi asenok ayongzüker. Kanga dang pelar. Ter shilem aser temoatsü tenla bendentsü, tang asen sanüker nem mapang agütsür. Tenla ka zünga metetdaktsür, jabaso noktir, molir, asoba tenüng nung, tepela tela sü merjang ka tenla ka zünga metetdaktsür. Tanü tetelartem ajak Tsüngremi moajangma. Sarasademdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, jenti na onok nem moatsüba nungi, ter shilem, tepela takok tenla, onok kibong anema toktsüba tenla, kümtasen tenla, tasoba bilemtetba tenla, alima nung Tsüngrem anüng kübok kechisa rongsentem lir. Item ajak ne kübok asünung, nüburtemi ne temeim angateta, tenla tajung aika dang bena arogo. Tang pei teka nung tenla asoshi atentena dang ama lir. Kibuba, item tenlatemji meshitetjang. Ne sentia jagi mertetjang. Aser Kibubar wadang asoshi nai Tanela Temeshi aina nokser, sünglung ajanga nai jembitsü ta lirji to. Item rongsentem ya ajanga, Tsüngremer mapa tulu inyaktsü. Tang aser teti tatem maka, ne arogo den, ne tatemba liang. Kibuba, shinoki kü dang aser, Tsüngremi parnok amshiang, ano tetelartem ajak ano maneni maneni, ne sentsüwangshi asoshi amshia moajang. Item tenlatem meshiteta, Yisu tenüng nung tiyanglur Tsüngrem sarasadem item ajunga ne mulung mapa dang sang. Amen. Ken züngdangba 175. Hymn number 175. tsünglutsü ama yoka. Temoatsü tsünglu yoktsü, tanüsa aludakjang, tang Tsüngrem tsüngdang nangzüker, tang Yisu dang ni ajar. Tsünglutsü ama temoatsü aginer, onok dangi yimli bilem, tsünglutsü ama yoka. Temoatsü meshiba lokti sarasadem, Mr. Jongshimanen, Mission Director, tang mapang agütsür. Tsüngrem o ka yamai azünger. Philippi 4:19. Philippi 4:19 nung yamai ashir. Aser kü Tsüngremi Khrista Yisu nung pa sentsüwangshi nung pa rongsen yari nenok tenüngdaktsü ajak agütsütsü. Iba mapang nung asenok temoatsü meshia sarasademba mapang lokti sarasadem agitsü. Saka iba tangatetba nung asenok aginer. Temoatsü ta kodang südir asenoki ali rongsen ama dang bilemer. Saka temoatsüji ibaji dangbo masü. Anema aliba temoatsü ya tulu lir. Takok anguba temoatsü kanga dang tongtibang. Arishia aliba temoatsü olura. Kinunger, tsürabur, jala nulatem moatsüba, item temoatsü zünger mezüngma lir. Adianutem, item temoatsütem asoshi atusüngi sarasademtsü. Takok angutsü asoshi sarasademtsü. Shirang aneptsü asoshi sarasademtsü. Jala nula aginer na, süsem tangsem aginer na, ibaja Kibubai dang asenok nem agütsütsü. Anungji iba asoshi asenoki sarasademtsü. Saka asenoki koa ta masüdang, asen teka nung ari lira, asen teka sünga lira, aji tama sala endoker asenoki temoatsü tasenji meshitsü. Tsüngrem o Yakob 5:16 nung ashir, nenok aneptsü asoshi, kati ka madang temenen nangzükang. Asenoki aiben tashi mai Tsüngrem dang nangzüker, saka kati ka dangbo menangzükteper. Saka Tsüngrem o ya ashir, aneptsü asoshi, taneptsü ngunera kati ka danga nangzükang ta asür. Aser kati ka danga tatok agüjang ta ashir. Anungji temoatsü aginer süra, asen tashi maitbatem mezüngbuba nung Tsüngrem dang nangzüktiko. Aser iba sülenji asenok kechi nendaksa aginer, itemji shia Tsüngrem dang sarasademtsü. Külemi sarasademdi. Hallelujah. Temeshi Tsüngrem, ne tenüng asanger. O Kibuba, iba küm tasen ka nai moatsüogo. Anema aliba taküm nai moatsüogo. Anogo tasen ka nai onok nem ngudaktsüogo. Iba ya temoatsü tulutiba rongnung ka ta onoki züngshir, aser ne nem tenüngsang tulushi maneni agütsür. Kibuba, saka ozü mulungjang, ozü teka, arer agi sünga yur, masüba agi sünga yur, ne dang koda koa koa ta asütsü. Anungji Kibuba onoki iba mapang nung, onok tashi maitbatem ne dang nangzüker, onok mulungjang temenen agi sünga aliba nai indokjang, onok teka arer agi sünga aliba nai indokjang, aser ne temoatsü taseni onok mulamushia süngdakjang ta Yisu tenüng nung onoki ne tsüngdang mepir. O Kibuba Yisu, iba arogo nai kanga dang meimer, ne tenüng asanger, ne tsüngnaburtem ajak meimer, ya asoshi ne tenüng asanger. Kibuba, yarta shiranga aliba, taneptsü agina aliba, taneptsü temoatsüji nai agüjang ta Yisu tenüng nung sarasademer. Kibuba, süsem tangsem jenti agir, Kibuba nai itemji moajang ta sarasademer. Kibong kümer, Kibuba tanur agir, jala nula agir, ne tsüngdang nüksü ima sarasademba Kibuba nai angur. Anungji iba küm 2026 küm, jala nula jenti moatsüba küm asütsü meji, Kibuba nai nü menden lapokjang, aser temoatsü agüjang ta sarasademer. Lanurtem jenti zünger, mapa agir, mapa bushiba mapang lir, Kibuba item kechiba nai lapoktsür, mapa jenti nai moajang, aser Kibuba parnoki temoatsüsa inyaktettsü, Kibuba nai moajang. Tatidang tapu balala agütsür, takok nguner, anungji item takok anguba mapang ka nai südakjang. O Kibuba item ajak dak alia, onok ajak takoker Khristan kaka sütettsü, iba temoatsü agüjang ta Yisu tenüng nung onoki ne tsüngdang temulungjang ka ser, ayimtena tanep temoatsü mishia sarasademer. Iba küm 2026 küm, nai mulungba nung jajaba küm ka südakjang. Aser ne temoatsütem kaka tenüng teta züngdanga onok litettsü, Kibuba tanela tenük, tanela mulung sentsü, tanela tangatetba nai agüjang, iba temoatsüji agüjang ta Yisu tenüng nung mepia sarasademer. O Kibuba, nai onok kija kibong ajak moajang. Kibuba, nai onok teti nüka liang. Kibuba, yimli bilema ne tejak onok dak nai yimli bilema yalokjang. Aser Kibuba, ne yimli bilem nai onok dang sayongma. Kibuba ne tejak, o, onok tsütsü meyipdakjang. Aser Kibuba, ne tesünep nai onok nisung shia nem agüjang. Aser Kibuba onoki akok tashi asüngteta, merükteta, meshiteta inyakdi, iba nung Kibuba nai azükaru temoatsüji nai agüjang. Nazaret nunger Yisu Khrista tenüng nung tebu dang ayimtena sarasademer, Kibuba item ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Kümsen Sangru, Mr. Samuel Imsong aser Miss Imlinaru Longkümer, tang yangi azüngtsü mapang lapoktsür. Züngya sangwa adoker metem, kümsen arishi ka zükloka, nükjidong tasen nükla jenti, azüng ashiba tasen nung tejakleni mera talila ka, tebilemba mezüngdangtet renema yur, metsükshia jenjang yongshir, pelateper kümsen sangwa mano. Memelentshiba Khristai ayimoktsür, si temogo tejenba küm, süklep tasen ka inoktsü, yongya süta meyi mongpu tasen ajangshitsü ata ama. Aoksa sükjir melak tului arem meta okshia rongtok metem asen li merangtokdang tiyanger dak metaloka kecha kibong lokti yanglishitsü ilongti. Reprangang jo, Tanü petsa purong putu, melang mepu agi mokbanger, ochi yimdong nung lawa toker, yimten yimli yongrak jilar, nüburtem asüktema jepteper. Saka na, mulung remsüba modaktsüli, anü maludang alu wadang atemtsü aritep metem, mitsa akangshia yimti jara arakshiti. Pelatepti, küm tasen nung, kecha agia malitsütepa taküm tenla, ali kintem sangwadak süogo asen Kibubai, süra kechi lepa agütsütsü renemer asen tajungtiba agi merangtsü koda, amang benbur masü tesangwa nung, temeshi sübutsü sübur, menen tongpang jasüka, pa alima tesangwa ta ayimoktsütsü, azüngashidi, iba küm sen nung. Lai azüngtsü, mezüngbuba nung, Mrs. Asangla Jamir, lai Yeremia 29:11 nungi 13, tanabuba nung Mr. Purnüngsang Jamir, Jungkai Adokba 21:5 nungi 8, tang azüngtsü mapang lapoktsür. Yeremia kaket nung yamai ashir, kechiyong nenok asoshi ka sentong ni meteta lir. Oda tamajung asoshi masü, tesülen nenok nem teimla agütsütsü, yimjung indang tebilemba ta Kibubai ashir. Idangji nenoki ni ajatsü, aser arua kü dang sarasademtsü, aser ni nenok dang angatsü, nenoki ni bushitsü, aser ni angutsü, kodang nenok temulung ajak agi bushidir. Temeshi oi amangba purtem moajang. Asenok den sentong nung agüja aliba lai, Jungkai Adok 21:5 nungi 8 tashi yamai azünger. Aser chuba menden nung amenbai ashi, ajiang, ni ajak tasen yanglur. Ano pai ashi, züluang, kechiyong item o tamangtsü aser ochi lir. Idangji pai kü dang ashi, ya renemogo, ni Alpha aser Omega, tetenzük aser tatem. Tsüraba nem takümtsü tsübokdak ni angati dang agütsütsü. Shibai akoker pai item semang angutsü, aser ni pa Tsüngrem akümtsü, aser pa kü chir akümtsü. Saka shirnok tetsübuba, mamangba, tesembatsü nisung tepsetertem, jabu jarirtem, aser tiyazürtem, ajak mi aser mitsüktsü mokozü agi jangrua aliba, molumi nung pei shilem angutsü, aser aji tanabuba tasüba asütsü. Temeshi lai agi senteba lir ajak moajang. Kanga bener. Onok dangi meyipdi, o jembir Reverend Kika Jamir, onük Ni Alima Tesangwa, Johan 8:12, minute 25, tang mapang agütsür. Happy New Year. Tepela küm tasen nung asenok ajak pela dang lir. Temulungjang ajakji, teimla, tepela, aika dang bener yangi mena lir. Tsüngremi ya tashi moatsüba nema Tsüngrem tenüngsangdi. Ni asenok den Tsüngrem o ka azüngtsü. Johan tapu 8 tukong 12, kü nem agüja aliba laiji yamai. Yisui tanaben parnok den jembia ashi, Ni alima tesangwa. Tsüngrem o azüngba ajanga, asenok ajak moajang. Asenok tanübo tenyaba mapa kaka inyakdi. Nanasa menaliba dangji, Tsüngremi na moajang ta salemtsü, na. Happy New Year ja shitsü, aser Tsüngremi na moajang ta salemangjo. Asenok ajak küm tasen nung teinyaba mapa ka kanya ko. Nana saliba nai, Tsüngremi na moajang ta asünung, iba tashiji bener taküm aotsü aji. Tanursang, tainsang, moazüka aji joko. Tamang agi temoatsü ta agizüka. Iba tepelaji benti. Sarasademer tenük dang. Kotak nung aliba tianglur Tsüngrem, senti mapang tajung asoshi na tenüng asanger. Taküm o medeni onok küm tasen ya koda aotsü aji. Onok asoshi ajok lir, onok asoshi sangwa milen ibai lir. Oba, onok ajak kotak nungi moajang. Aneneba tanela titidaktsü. Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem sarasademer temajunga ne mulungba madangsang. Amen. Ken nokdakti asenok pong. Ken nokdakti. Tanü program ya number 1 nungi 12 tashi li 12 tashi. Program number 12 tashi nungji lemsü nung minute 6 jagi minute 5 ngua kur, 5 minutes each. Ta asüdangji nibok makur ya. Saka asenok ajaki aremdoktepa tajungtiba nung angatsü merangdi. Na, Tsüngremi moajang amentsü. Hindu nungertem Diwali cracker apokba. Aji parnok Lord Rama, Ram temple aruba mapang. Aji Rama ji, Ravana, evil, temenen koker, aser joko bomb poka, pa tsüngen tulu nung, pa küm nung ken Diwali anogo yarur, pa spirit nung arur, tanela nung arur, Lord Rama ji. Aser idangji, bomb apoker, cracker apoker, Lord Rama arur dangji. Aji Hindus tem indang, parnok tangatetba jibaji lir. Yangi Lord Rama sülen ainer kar le mali, kar danga. Yasüng kanga dang tenerong ajak anogo, ipten ajak ada shia puogo. Aji Lord Rama, aiba Ram temple ji, Ayodhya. Aigi aruba, anungji evil spirit koka aruba na, anungji Diwali mapang, aser Hindu nungertemi bomb apoker, aser cracker amshir aji, parnok laishiba ataloker aji. Anungji, asenoki kechi inyaker ajakji, tetezü meta ayaktsü ka dang tongtibang aja. Ni Calcutta City nung azüngdang, idakji alidang, parnok Diwali mapang ya, bomb ka ta mapok. Ni aji bomb ya kola napoker ta mapoker hangdo parnok. Oda parnok tesangwa. Tesangwa ya dang tokla sütsüng. Iba jagi, kibongtem nung timtem pela magütsür. Ta sübaji parnok kanga tazüokaji. Whole Calcutta City ajungaji. Sa asenok kecha memetet pokteper. Anungji, ni yasüng ta ka agi, sogomir ka züko sü ita bener. Nenoka avener ka ma ka. Shingai mangur asütsü saka ni ata ka züko ya. Okay. Anungji asenoki inyakba dakji, oda kanga tetezü keta yang semerangsü. Calcutta nung Park Street, tang Christmas mapang to, aji decoration light aoba ajak to asenok ajaki nguogo. Aser ado, oda Christianem Christmas holiday observe asütsü atema. Ado municipal, Calcutta Municipal, aser West Bengal Tourism, ana longjemer decoration to, light decoration to inoka do. Ta aser Park Street ajak to tesümantsü light, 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 ki ka nungi ki ka yimti yimdong to, kilema dong ama dang light agi. Idak to chiyongtsü jiteper, idak to tantsüteper, Christmas to. Saka parnok atema aji, parnok adang angateta süngdaji. Parnok Hindus tem lir. Item decoration yanglurtem to Hindus tem lir. Anungji, parnok tangatetbaji balaka lir. Asenok tangatetba balaka lir. Saka asenoka concept ji koma nung asenoki tesangwala iji inokerji. Na. Tanur kati tang Christmas mapang to kadang. Parnok yabo sentepia maru nung decoration bo parnok tamai inoka lir na ta asüngdang. Ta asü ni kijang melangzür aji. Iba tanur dangji. Aji tanur koba sense nungi pai jimir memetet. Aji küm toko ter tanur lir. Saka pai aji sense ang to aji. Anungji kadang ashir. Anungji tema ajak nungji asenok listen baji kanga dang lir ji. Germany nungbo taoba küm parnok, taoba küm, 2023 küm, decoration light iba inokba nung na. Nisung shiabaji dollar 2000 akor ta ja, intokbaji. Ai Germany pur intokba. Canada pur intokbaji dollar 2100 intoker. Intok. Ta asübaji ni zülu nung angu. Anungji amaji. Saka ta tangatetba balala nung awaji. Nisung shia inyakbaji. Ao, Tsüngrem nung dang pa koba concept ka lir, tangatetbaji Tsüngremi kanga dang aginer to na. Saka inyakba jang nungji tangatetba agi inyaktsü kanga dang tongtibang lir. Yisui ni alima tesangwa ta ashi. Saka pa sülen manitakra bangla, Yisui ni alima tesangwa ta ashiyonga, amang nung sa litsü aji. Pa sülen anidakba agi dang asenok, Yisui ashibaji atalokja, Khrista tesangwa nungji anogoshi asenok liyonga aotsü. Taküm ka, nükjidong ka, tajaba ka lir. Aser item ajakji fulfill asütsü. Ataloktsü atemaji Khrista sülen, pa sangwa sülen anidakba agi dang ibaji ataloker. Khrista sangwa nungi pila amang nung lir bangla aji kodanga mataloktsü. Yisui ashi, shibai kü sülen arudir, pa amang nung malitsü. Tetsübutsü nung malitsü, tesamaba nung malitsü, tanü azüngba Johan 8:12 nung aji shia lir. Saka shibai pa sülen manidaker, parnokbo amang nung jajar asütsü. Sangwa chirtemi, Yisu Khristaji kü kümtetdakba, kü Kibuba ta nangzüker. Aser pa nem takümji nungloktsür. Aser takümji liaor. Aser yamaji asenok sangwa chir ka ama Yisuji dang kü taküm kümtetdakba aja ya, kü Kibuba aja ya ta alibaji kanga dang tongtibang aja. Asen takümji pa nung nungloktsür lir bangla, asenok amang nung malitsü. Saka alima nangzükba nung dang lir bangla, alima tashiji dang asen kibur kümdangtsür bangla, asenok amang chir masü ta aji. Pharisitemi Yisu yagi ni alima tesangwa ta ashir. Yisu, tesayur na ya ochi masü ta ashi Yisu dang. Aser Yisu iba mapang nung, Tebui ni yoka, pa kü den lir. Tetezü, ni alima tesangwa ta asübaji, ibaji ta ashi. Pa kü den lir. Pharisitemi ashir, nai koda aser na alima tesangwa ta ashir. Ochi mala na ya. Saka Yisui ashir, kübu kü den lir ja. Pai kü indang kuli agütsür ja. Anungji Pharisitemi kecha meshitet, tapu meputet, parnok miba wadok. Anungji, Yisu asen den alibaji, aseni paji asen taküm nung kibur kümdakja anogoshia alibaji, tesangwabaji, ibaji ta angatetdaktsür. Asenok taküm nung adianutem, shiba kibur lir. Shiba ina control aser dang. Shiba nem nai chance ji agütsür. Shiba nung nai mapangji agütsür. Shiba nung na rule südaktsür. Nai bilemdang. Küm temanogotem südemdang. Yaküm küm na shiba nung anishidaktsü. Shiba tashi nung na anishidaktsü bilemdang. Tsüngrem tashi nung na anidaktsü asüng. Anishidaktsü asüng. Anima tashi nung na anidaktsü. Na iba lar küma liasü. Tanü telaki süngani mena angur. Sunday dang timba mena angur. Iba Tsüngrem Tanela Temeshi, ne mulungjang nung aniokang. Arung Yisu kü mulungjangi, idaki na talidak lir. Nai shiang maji. Arung Yisu kü mulungjangi na. Yohani Yisu Khrista tesangwa indangji pai kuli agütsü. Yohan 1:5 ni azünger, Tsüngremji tesangwa lir. Aser onoki kechi osang tajung pa nungi angashi, aser angu, kongshi, metet, oda taküm o indang sayusüngir, ibaji ya lir ta shir. Yohani, Tsüngremji tesangwa lir. Tsüngrem dakji tamang mali nung, paji kanga temeshi. Temeshi, aser Tsüngremji ochiba lir. Yohan jaka shi onoki kechi osang tajung pa nungi angashi, angu, iba ya osang tajungji kechi. Iba ya Khrista tesangwa ya indangbaji lir. Khrista tesangwa. Iba indangji onoki angashi, tesü Khrista tesangwa osang tajungbaji onoki angashi, aser angu, aser pa onoki kongshi dang ta. Onoki ibaji ajangshi. Osang tajung ajangshiba taküm, Khrista tanela ajangshiba dang masütsübaji kanga dang tongtibang lir. Yohani Yisuji ajangshi. Osang tajung tesangwa, gospel baji pai ajangshi. Aser angu ta, kongshi, angashi. Kodang Yisu indangji pai angashi, aser Yisu denji jaja, tamangji tangashiba ajanga ainer. Rom tapu 10, tokong 17. Yisu indang kodang angashir, telonglen tanur ka ainba ama tetsü nung menen nung, osang tajungji ain. Iba tanela tenarong temulungjang nung aliba jagi pai angashi aji. Iba dakji pai kongshi aser pa yamaji ain. Osang tajung aser mulungjang nung aintsü asoshi, tekülemi meranga dang arung, tekülemi marar bangla Tsüngrem o mangashitsü. Idangji na tamangji mainer ji. Anungji, kidanga nai, Laishiba mezüngshi ngur nung, Tsüngrem den mejembishi ngur nung koda. Saka na tekülemi aruba jagi, tanü ama, na tanela nung mini malitsü ta angadaktsür. Yohani Yisu Khrista dak eternal life, teti tatem maka takümji pai ajangshi. Iba tesangwa indangji pai ajangshi. Aser nüburtem dang, Yisu Khrista dak tatem maka takümji lir. Amangang, ta, Yohani iba indangji sayusüngi asü. Yisuji alima tesangwa, ta ja, pai shibaji. Amangang ta ji. Asenokia iba kuli tuluji bener, Yisui ashiba, "I am the light of the world" ta shibaji bener, asenok alitsübaji. Yohani kuli asüba ama, tatem maka taküm indang kuli asüba asen tebang temeli sünga bener jajadi. Khrista tesangwa ta asüba ya na. Pa yimyabaji, character baji, temeshi, sinless, temenen mali, temerük, temeja, Khrista tesangwaji liasü. Yamaji asenok alitsü tim, pa nangzükba purtem. Khrista dak maksü mali. Khrista dak maksü maket liasü. Rom tapu 10, tokong 11 nungji ni azünger. Tsüngremi ashir, shibaisa kü dak amangdir pa makdaktsütsü. Pa maksü nung meyutsütsü. Amanger sü mamanger. Adianutem, na maksü nung dang alibaji na, pa dak mamangba agi adi. Na aksüta alibaji. Aji Yisu Khrista kü kümtetdakba kü Kibuba ta, nangzüka tasüta maliba ina, tetiaksüta lir to aji taküm tenüng. Shibaisa Kibuba tenüng nung jadir pa kümzüktsü. Hallelujah. Khristai maksü nung meyutsütsü. Na kümzüktsü. Mezüng Johan tapu 1 tokong 4-5 nungji. Mezüng Johan, no, sorry. Johan 1:4-5, tokong 4 nungji. Pa dak taküm liasü. Takümji meimchir tesangwa. Aser Khrista tesangwa jagi asenok nem teti tatem maka taküm agütsür. Aser Khrista tesangwa ja asenok ajung mesür. Kodang asenok dak Khrista tesangwa ja lir, yamai inyakang, yamai jembiang, ilen jagi to, asenokji control aser pai sayur aji. Khrista tesangwa jagi noktakang, nguang, züngang, sarasademang, jembiang, kulisang, motivation asenok nem agütsür. Ajung mesür. Khrista sangwa jagi. Ya shinep onok healing service mapang nung, ni tatemi nisung kati mapang meshi tematoker. Ta teben agi sayuji menen nung jagi ta tatsüka dang agütsü. Ni tesenshitsü liang, teshibangtsü lia, ni agütsü mapangji. Aser iba nisung jagi noktaker, yasüng ni tasür liasü, Yisui ni kümzük. Tasür aka ado kü dak. Aser ni tasür liasü, süa adoka litsüba. Saka ni Yisu dang sarasadem, Yisui ni aneptsü. Anungji ni iba indang kuli sütsü, iba indang ni meshi meleteter. Ni ya mashia onungbo, ni sentsü tulu ta ni bilemer. Ajungshiaji, motivation, tajungshiba agütsür Tanela Temeshi jagi na. Kodang asenok Khrista sangwa nung alir, süngjema meliteter, ni kanga süngmanger, süngjema melitet kena adener nung koda na. Khrista sangwa asenok tena lidangji, asenok tashi agütsür, tashi ka agütsür. Aser Khrista sangwa asenok tena lidangji asenok quality life na. Khrista asenok nem lidaktsür. Meaningful life. Kanga tetezü ka takümji lidaktsür. Aser nükjidongji ataloka asenokji lidaktsür. Right direction. Koleni aotsü, koma asütsü, pai asenok nem agütsür. Abijemtsü shin 31 tokong 18 nung, amang nung la milen masüper ta asüba ya, asenok dang ashiba ya kechi. Kodang asenok dak iba Tanela kodaker sangwaji asenok dak alir, asenoki watchful sa lir, vigil sa lir. Asenok jagi kümdanga, nüka, asenokji alir. Anungji kechi situation arudi aruang, asenok dak aliba sangwa jagi na akoker. Amanga arung, amang nung la milen masüper. Pa milen masüper. Kechiba asenok Khrista sangwa nung ali nung, iba sangwa jagi maneni asenoki shimpir. Mojing kü shi ajitsü aroka tenüngsang zülur ya. Ni kü jametsübur, Khrista sangwa kü den lir, Kibuba kidang ni kü na dentsü, Kibuba tenüng asangtsü. Dawid yamaji ashia do. Kibuba tesangwa kü den lir. Hallelujah. Tsüngrem sangwa asenok den ali tashi kechi tsübutsü ka. Kodaker sangwa, Khrista dak aliba sangwa jagi asenok dang revelation agütsür. Jangjadaktsür. Meima alibatemji asenok dang metetdaktsür. Ngudaktsür. Asenok chibu tsülabangji agütsür. Tana. Ano Khrista sangwa jagi asenok dang black and white, na. Ya temesüng, ya tanak, ya lendong, ya tekümzükba lir, bendangdaktsür, ya temenen, ya tamajung, tajung, bendang amdaktsür. Kodaker sangwa asenok dang aliba agidi. Kodaker sangwa, kodaker sangwa, kenela moshi asen tsüwangshir. Hallelujah, ni peladaki, pa nung sangti Yisu kü meyong. Yamaji di. Kodaker sangwa asenok dang alidang kechi tsübutsü aka. Pai asenok janir. Aser meima alibatem asenok metetdaktsür. Aser Tsüngremi asenok ajungshir. Ephesa 5 tokong 14 nung ya, 14 nung, kir sena ngudakja, jungkai adokdaktsübaji tesangwaji lir ta. Kir sena ngutetdakja, jungkai adokdaktsübaji tesangwaji lir, Khrista sangwaji lir. Tsüngremi asenok metetdaktsür. Anungji Tsüngremi ashir, asenok dak pa sangwa teti alitsü asoshi, o, mejang alisang sakang. Tasüba nungi shia arung, Khristai ne madak sentsüwangshitsütsü, sangwatsütsü, ta ashir ja. O mejang alisang, ta asübaji na, backslide sür aliba nisung dang ajar. Na Christian bo Christian, saka atsüngzüka aliba nisung dang aser aji. Asenok atsüngzüka aor asüng, tamang nung atsüngzüka aor. Yaka mama masü, taoba kümtem mama masü, na mejangrar. Tsüngrem den na atsüngzüka aor asüng. O mejang alisang, kobi ka na mejangtsü. Kobi ka na mejangtsü. Asenoki bilemdangdi. Alimaji kecha mekümteti liasü. Tazüngla liasü. Mekümteti liasü ta asübaji na, Lipok tapu 1:2 ba ya. Unproductive condition nung aliba ta asür ya. Kecha madoker. Unproductive condition. Tanabuba nung, impossible to live. Alitsü makoki liasü, tetenzük nungji. Unfit to live in. Alitsü makoki aliba mapang liasü. Lipok 1:2 nung ashiba nungji na, kecha tajung madokba mapang ka. Ajakji tamakok, impossible to live. Alitsü. Khrista maka nung na, Khrista sangwa kodang malidir na, nai ashitsü, ni atemai impossible. Na timla sama adoktsü. Alima kecha mekümteti tazüngla liasü. Yamaji aliba mapang condition ka liasü. Tokong 3 nungji repranga, aser Tsüngremi ashi, tesangwa adokang, aser tesangwa adok. Kodang Khrista sangwaji, Tsüngremer sangwaji adoker, tesangwa jagi Tsüngremer creation, koba Tsüngremi yangluba tem lir, item ajak maji tesangwaji kodang yok, parnok leverage adok, parnok anitet. Tazüngla aliba nungji tesangwa agi yapang. Mekümteti alibaji kümteta kümdaktsü. Tsüngremer creation ji, iba alima nung pa yangluba madak tesangwaji kodang yaloktsü. Tsüngremer tashi, life ji agütsü. Meimchir, süngdong lidong, taküm ajak alitsübaji sangwaji yokba ya to aji, Tsüngrem ain. Anungji, Tsüngrem ain jagi asenok sentsüwangshidaktsür, taküm lidaktsür. Hallelujah. Khrista sangwa nungi pela asenok taküm ya zero condition. Tazüngla temeimba tenu. Anungji ano yangi tesangwa indangji teinyaktsü ka agütsür. Yisu Khrista, you are the light of the world. Nenok alima tesangwa ta shi. Tetezük onük nungji, I am the light of the world ta Johan 8:10 nungji ashi. Saka ano Mati 5 nung 14 nungji Yisu ano, You are the light of the world. Joko Yisui koikatem tashi agütsür, nenoki iba tashi nungji, nenoki alima ayatsü, nenoki alima kümzüktsü ta shibaji, na. Mezüng Johan 1:7, saka pa tesangwa nung aliba amaji, asenoki tesangwa nung jajara, asenok kati ka den telongjem lidi. Shiba dak tesangwa ali, pai Tsüngrem den longjema lir. Tesangwa chirtemi, ochi liteter, temeshi liteter, Khrista den longjema lir, kiyonger den longjema lir. Item ajakji amangbapur kati inyaktsü indang, tesangwa teinyaktsü indang ashir. Asenok Khristar sangwa ka lir. Tanabuba Korinth 4:5 nungi 6 tashi nungji, kechiyong onoki pei indang sayutsüngir masür, saka Yisu Khristaji Kibuba lir ta onoki sayutsüngir ta shi. Anü indang reflection jagi, idaji sangwar, petilutemji sangwar. Tenyartemji, Paul nunger mapangja, parnok ta Khrista sangwaji yaloktsü nungji, parnoki ashi, onoki onok indang masü saka, Khristaji Kibuba lir ta onoki iba indang kuli asür ta shi. Asenok ya kuli asütsü, atema jatetba to ya. Kuli asütsü, kuli asütsü. Tsüngremi asenok odangbo meyanglo do. Level balala nung asenoki pa indang kuli asütsü yanglogo. Khrista sangwa asenok yaloka lir. Anüng nung peti inudak, anü nungi yaloktsür. Ken number 393 naji shia lir. Anü nungja shi. Anü nungja agi, petinutem dak yaloktsür koba ji. Aser yamaji Khrista asenok dak sangwaji yaloktsür. Aser asenok takümji yamaji agütsür. Aser 7 nungji saka tang ateta aoba ain, onok, Tsüngrem meyong, onok aliba, alibo nung rizünga lir ta shi. Osang tajung Tsüngremer sangwa ainbaji, tiyar Paul-i ashiba nungji, koba agi ateta aor, ya. Onok alibo nung ibaji rizünga lir ta shi. Osang tajung Tsüngrem ainji, onok alibo, ta asüba asen taküm nung. Asen alibo ka mesüka nung na, clay pot ka mesüka asenokji. Iba Khristar sangwa ainji onok dak inoka lir, ne. Saka tang ateta aoba ain, Tsüngrem meyong, onok alibo nung rizünga lir, ta ja. Hallelujah. Ateta aoba, temenen ateta raksatsüba, lung ateta aoba, tamajung ajunga ateta aoba, tasak ajak ateta aoba, temenen sentong ajunga ateta aoba. Iba ainji ka Khrista sangwa nungji nenem agütsür. Aser onok alibo nung taküm nung ibaji lir ta shi. Hallelujah. Taküm rongsen magütsürba iba ainji nenem agütsür. Kü nem agütsür. Johan 12 tokong 35 nungji, shiba amang nung jajar, pa koloni aor memeteter. Amang nung sa lir bangla, koloni aor memeteter. Kodang samatsü memetet, tesangwa nenok den alidang, nenok tesangwa chirtem akümtsü, tesangwa dak amangang. Hallelujah. Tesangwa. Khrista taochi mesüidang, Tsüngrem taochi alidang na, pa dak amangang ta jang. Mapang tajung yamai tang pu malitsü, malitsü jang. Kari munuar mabilemer. Saka Tsüngremer mapangji aru tokra bangla, na asoshi ayata ya sütsü. Temeimba tianutem, na Yisu dak tali, Yisu talidak lir ma? Na Yisu talidak lir ma? Pai ne menungko aben, pai aiti ta akoshidang, nai pa yakta aidakjang. Kodaker sangwaji, ne dak aita mendakjang. Kari iba osang tajung angashir, mapenshira, Khristai pa o bendangtsü. Kü dak nenok tesünep angutsü asoshi, alima nung nenok timtem kar saka tasüidang ni alima kokogo ta Yisui ashi. Mijanga oa aliba tanela, sangang, ni ne madak sangwatsüdi. Ephesa kaket nung ashibaji, asenok dang ashir do. Backslide sür, amang nung na mejanga liasü. Sangwaji, Khrista sangwaji nai mejangja di liasü. Sangang, sangang. Tanü bang nungi ni ashiner, Yisu mapang nung na elders tem, nütsüngtemji senteper, temple nung, tetsürtem court nung, stadium ama mesükba nung, süyaoba benjong, tabernacle mapang nung ya, süki benjong mapang nung ya, idakji tesümangtsü light tenet tsükloka yur, candle tulukaji stand tulu, aser ki tulu nungji, aji elders temji tsüngsa, tsüngsanger. Aser meketa menaliba tetsürtem, ayi asangurtem ji kena tener. Idangji elders temji amang sangwa tebuyong ama moi tsüngsanger ken tenteper ta. Parnok Feast of Tabernacle, semtu benjong mapangji yamaji liasü. Yisui ibaji parnok ibaji angu. Aser Yisui parnok dang ashi, I am the light of the world. Nenoki tang kechi inyaker, ya ni anema inyaker. Ya masü, ya masü. Ni nenok dangi tenüngtepa tasen ka, ni nenok dangi osang tajung ka bener arutsür. Yamai masü. Amang piyong nenok tsüngsanga ka masü, light tsükloka yur. Ta Yisui par Yihuda nunger dang ashia ja. Asenoka tazüngla nung tsüngsanger süng. Tenük agi angutsü, decoration aika tsükloka ayuba. Par mapang nungja, yamaji, stadium mesükba, oda tetsürtem court ta ashir iba ki tulu nungji meketepa mener, amang sangwa piyong, elders tem tsüngsanger, tantsü tamburtem tsüngsanger, ayi asangur kena tener. Saka Yisui masü, yamai masü. Ni bener bo osang tajungji yamai masü ta shi. Saka Tsüngrem Tanela asenok dak koba inner life, telung taküm, ibaji indang Yisui jembi. Asenok dak Khrista, Yisu Khrista kü kümtetdakba kü Kibuba ta anioka alibaji tongtibang ta Yisui tesayuba agütsü. Aji dang shitakba tesangwa ta ashi. Asenok tenük kena modi. Temeimba tianutem, asenok koma mazüng. Shitakba kodaker sangwa jagi na tama, ne madak roll ar sama. Yimsü aser ma. Tang pa nem mapang agüjang. Yisu Khrista kü kümtetdakba kü Kibuba ta anogo shia nangzüka aliba jagi, asen taküm nung Tsüngremer sangwaji liteter. Aser pa kuli atema asenok jaja. Yisui nenok alima tesangwa ta shi. Pa dang alima tesangwa masü. Saka alima sangwatsütsü, kibong sangwatsütsü. Asenok temulungjang nung ken jembidi. Kodaker Tsüngrem, iba anogo tulu nung, osang tajung, kodaker sangwa indang, ni alima tesangwa ta shi. Ano Yisu nai sa, nenok alima tesangwa ta shi. Aser iba indang tangatetba koba agütsür. Onok kong lidir, tesangwa kaka ama alitsü Tsüngrem nai yariang. Ne nübur moajang. Iba sangwa ya bener, küm peyonga jajatsü. Iba tesangwa tashi, alima mopung temeneni mesepdaktsütsü. Khrista kü kümtetdakba kü Kibuba ta nangzükba tesangwa. Nisung shidak mongwa lidakjang sarasadem tsür na mulungba manang sang. Amen. Tsüngremi moajang. Ni alima tesangwa ta asüba onük nung ajemdaker, Tsüngrem o tulu asenoki angashiogo, iba jagi asen takümlen anidaktsüdi ta ayongzüker. Ano sentong nung agüja alirtemi tepela o jembir, kümsensangru azünger, lai azünger, temeja ken atener, sarasademer balala, na item ajak agi pei akaba sempet tajungtiba agi Tsüngrem tenüng asang nung kanga dang pelar. Tsüngremi ano nenok maneni moajang. Tuluki ano ken ka tendi, ken number 151, Sangwa nung jajar. Lapokrabang asenok ajak külemi noktaker tendi. Kümtetdakba jajarangti, kümtetba chuba tsüngsen nung oti, pa taküm aser tati shitsü küma, taküm nung tepela kümtetdaktsür. Kümtetba lenmang nung jajatsü, koda tajung, sangwa nung jajar, sangwa nung jajar, kümtetba tsüngsen nung jajatsü, koda tajung, ochi nung alir. Tatidang pai asen mashi anidang, leniba anasa tali oti. Pa teküm züngba ket nung mulung lema, tepela agi tetiba sangli. Kümtetba lenmang nung jajatsü, koda tajung, sangwa nung jajar, sangwa nung jajar, kümtetba tsüngsen nung jajatsü, koda tajung, ochi nung alir. Tamang agi kümtetba sülen odi, temaleni lenir sülen odi. Chubaji tebur tajung nung angutsü, pa tsüngdang tepela nung alitsü. Kümtetba lenmang nung jajatsü, koda tajung, sangwa nung jajar, sangwa nung jajar, kümtetba tsüngsen nung jajatsü, koda tajung, ochi nung alir. Ajak amentsü. Tatem nung iba sentong moaja sarasademtsü, Mr. I. Singit Longkumer, yangi arua sarasademtsü, apoktsür. Tamasa, Yisu temeim salem den külemi, küm tasen salem, tesenteper ajak dangi abener. Asenok ajak mokrem alidang, ni asenok ajak asoshi Tsüngrem dang sarasademdi. Kotak nung aliba Oba, ne taochi ne temeim tesüngmangtsü, onoki asadangtsü makok. 2025 küm, tantsü nai bener tsüko, kanga dang pelara, asüng nungi tenzüka, anogo 364 tashi, onok jaja yonga aotsüba lir. Koba jenjang nung, koba tia nung, onok aotsü, onoki memetet, saka lenmang atangji aser taküm na ta shia li nung, nai dang lenmangtemji lapoktsütsü. Onoki arishi akiner, temoatsü akiner, anema liner saka, shitakba Tanela Temeshi, ne tesangwa onok dak mali tashi, onok amang nung jajar, aser yamaji tamakok angur, Anungji yangi tanep ne dang sarasademer tenzükba ama, sentong leni yari anir, shilem balala agiyong arudang, ano tongtibangsa yangi ozü sanüker shibai, ni alima tesangwa ta asüba nung ajemdaker, tesüngmangtsü ne o tulu onok nem agütsüogo. Iba tesangwa maka tashi onok kecha maka. Alima nung tashi temetet rongsen jenti kaka, na maka tashi onok kecha maka, aser tatembangji onok asoshi tasüba dang ajurtsü. Anungji Oba, iba o tulu angashir, onok iba ki toktsür, pei pei kidangi oti, iba o agi nisung shia, kibong shia mulungjang nung nai jembiang, aser iba 2026 küm yabo, onok ajak pei meten pei tashi mait bushia, na ajuruba, tesangwa lenmang nung jajaba, taküm kibong kaka asütsü. Onoki sarasadema, iba ki toktsür oti, onok talidak jaka madong tashi, ne taochi kaba ki lenaniang ta, Nazareth nunger Yisu Tebu Tsüngrem dang, temoatsü aser arishi leniba, meshizüka sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser ta